Vinstri hreyfingin grænt framboð eins og ég sagði áðan umhverfis vendarflokkur og eru raunverulega grænt stjórnmálaflokkur og þess vegna eru meginreglur umhverfisréttarins að hluta til stefna flokksins og við höfum nú þegar á þessu kjörtímabili lögfest verulegan hluta meginreglna umhverfisréttarins sem á það kannski sérstaklega nefna náttúruverndarlögin og þar sem að varúðarreglan í raunverulega fest í lög í fyrsta sinn. Við erum líka með mengunabótaregluna eða greiðslureglurna inn í lögum um umhverfisábyrgð og svo má nefna Árósasamninginn um þáttöku og aðkomu almennings. Við höfum nú þegar lögfest ný náttúruverndarlög og það styrkir verulega stöðu íslenskrar náttúru í löggjöfinni og það grundvallaratriði. Þar höfum við sterkari stjórntæki bæði til þess að halda utan svæðin til þess að friðlýsa þau og til þess að gera þeim til góða inn í lengri framtíð. Það grundvallaratriði. En síðan þegar kemur að því að stýra umferð ferðamanna þá þurfum við auðvitað samspil náttúruverndar yfirvalda og ferðaþjónustunnar á landinu öllu.